Анчах та пур ҫӗрте те ӗҫ кал-кал пырать тесе калаймӑн ҫав. Спорт лапамне сӳтнӗ, котельнӑй пӑрӑхӗсене касса кайнӑ, вӗсем вырӑнне вара ҫӗннине тума васкамаҫҫӗ. Наци телекуравне Ҫӗпӗрле районӗнчи Пӗренеш ялӗнчен шӑнкӑравларӗҫ. Ялта пулса иртекен нумай япалапа кӑмӑлсӑр вӗсем. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Олимп чемпионӗ Валерий Ярды ҫуралса ӳснӗ тӑрӑха ҫитсе килчӗ. Унти ял халӑхӗпе тӗл пулса калаҫрӗ. Герман Волков вунӑ ҫул ӗнтӗ Пӗренешре ял старости. Ҫак таранччен лайӑххи те пулнӑ, начарри те. Вӑл каланӑ тӑрӑх, шӑп пӗр ҫул каялла ҫак вырӑнта спорт лапамӗ пулнӑ. Анчах паянхи ыйтусене шайлаштарса тӑракан лапам вырӑнне килӗшӳсӗр картина курнӑ вӗсем. Пирӗнтен ыйтмасӑрах хуҫасем пире укҫа кӑтартмасӑрах, ним тумасӑр хӑйсен йӑлипе илсе килсе лартса пачӗҫ. Ну, площадки питӗ килӗшмест никама та, вырӑнӗ те ним те ҫук. Вырӑнӗ таса мар, тӳрӗ мар, яка мар. Кам вылять ҫакӑн пек колея ҫинче, кам, кама кирлӗ вӑл ҫакӑнта? Унта уж унта намӑс, унта намӑс мӗн тума, кӑтартма. Геннадий Абрамов спорт лапамӗ пулнӑ сӑнӳкерчӗксемпе паллаштарчӗ. Кашнине ҫырса палӑртнӑ вӑл. Ку вӑл волейбол вылямаллин стойка. Вот, вырнаҫтарнӑ фундамент ҫук, нимӗн те ҫук. Просто ҫӗр ҫине лартнӑ чиксе тесме юрать. Хӗлле те ҫак. Ку хӗлле футбол вылямалли ворот та тепӗр. Хӗл каҫрӗ ҫак хурӑнсем хушшинче. Марина Матвееван ҫичӗ ача. Маларах Турханта пурӑннӑскерсем 2018 ҫулта амӑш капиталӗпе усӑ курса кунта ҫурт туяннӑ. Паллах, ачасем валли вылямалли лапам пулмаллах, тет вӑл. Ачасене валли выляма спорт площадка ҫуккӑ. Туса пачӗҫ, ячӗшӗн килсе тӑратрӗҫ, виҫ кунтан кайса ӳкрӗҫ, латна ачисем ҫине мар. Халь выляҫ хамӑр айккинче, уйра, хамӑр туса панипе. Йывӑҫсенчен ворота, ҫавӑнта кунӗпе. Спорт лапамне 2020 ҫулта республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев хушӑвӗпе уйӑрнӑ. Чӑваш автономи облаҫӗ туса хунӑранпа 100 ҫул ҫитнине халалласа ял тӑрӑхӗсене ҫӗршер пин тенкӗ панӑ. Пӗренӗшсене те ҫак ырлӑх ҫитнӗ. Турхана ҫӳреме ҫывӑхах мар пулнӑ пирки спорт инвентарӗсем лартса парас тесе шухӑшланӑ. Вӗсене вара Турхан ялӗнчи спорт керменӗнче ӗҫлекен инструкторпа канашласа илнӗ. Ну, ачасене ялта ытларах мӗн кирлӗ ӗнтӗ пирӗн? Волейбол вылямалла, футбол вылямалла вӗсен пӗчӗкрех хисам валли ӗнтӗ хӑпарса анмалли шведская стенка тепӗр ҫав пултӑр терӗмӗр. Вот ҫавна кура ҫавӑн пек ҫак мӗнсене инвентарь тетпӗр ӗнтӗ, спорт инвентарӗсене суйласа илтӗмӗр. Спорт лапамне ахальтен сӳтмен иккен. Ӑна культура ҫурчӗ ҫывӑхӗнче вырнаҫтарасса шантарчӗ Алина Владимировна. Анчах та малтан халӑх пуҫарӑвӗпе лапам валли хытӑ ҫерем туянасшӑн. Унсӑрӑн нимӗн те улшӑнмасть. Ялти ҫынсене пӑшӑрхантараканни кунпа ҫеҫ вӗҫленмест. Татах та, татах та тупӑнаҫҫӗ вӗсем. Культура ҫурчӗн котельнӑйӗн ӑшӑ пӑрӑхӗсем кӑҫал кӑрлач уйӑхӗнче ҫурӑлса кайнипе юрӑхсӑра тухнӑ. Вӗсене комисси касса кайнӑ та ун вырӑнне нимӗн те лартман. Ҫав вӑхӑтрах хӗл сиввисем алӑкран шаккаҫҫӗ. Паянхи куна нимӗн те ҫук. 13 число августра трубасене, чугун батарейӑсене юрӑхсӑра тухнӑ. Вӗсене тӑсса 14 августра кунтан тиесе кайса металлома, наверное, ӑна пӗлместпӗр. Паянхи куна нимӗн те ҫук, шантараҫҫӗ кӑна. Ку ыйтупа та Турхан ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗн хурав ҫийӗнчех тупӑнчӗ. Ҫак юсав ӗҫӗсене туса ирттерме, ҫак сивӗ тапхӑрсам ҫитиччен юсав ӗҫӗсене туса ирттерме смета тунӑ, техзаданисем тунӑ. Уна подрядчика подрядчиксене пӑхмашкӑн эпир ӗнтӗ 20 пинтен малалла тӑрататпӑр, малли закупкине тӑрататпӑр. Вот ҫавна эпир тӑратнӑ. Халь ӗнтӗ ҫитес кунсенче пирӗн подрядчик определяться тӑвӑнать те, паллӑ пулать те, эпир ӗҫе пуҫлатпӑр. Апла-и, капла-и, анчах икӗ тӗслӗхре те ыйту хупӑнман. Ял халӑхӗн пӑшӑрханӑвӗсем ҫывӑх вӑхӑтра уҫӑмланмасан Пӗренеше ҫитсе килмелли тепӗр сӑлтав пулӗ. Ҫӗмӗрле районӗнчен эрне кӑларӑм валли Алена Алтухова, Сергей Емельянов.